Neli, neli thot ta la sono puji hole ne lamlir arnivang pu laso along bu kevang iklo jo. Lasi pini hatumi ke itum la parts of body an ke tumi jut venlo. Si pini pen abang ke lamtang amokha. Hol hate lamtang, lamtang sang lake parts of body along lamtang abang lasi non abang ke kecho kejun kedam kelang lahai keklem kedam lahai aphan lamtang pen la alamli labangso abang ilitum chethan sinang. Athe lamlir le thekthe pulo tangte lun lam ketok aphan kesung do, kita ketok pini kesung do. Lasi lamlir abang ilitum kethek nang kenangsot. Lake nang pen ne hor jun ahut le lake chethan nang alam kali, an cho chethan nang alam kali, lake political along chethan nang alam kali, lake nangli Karbi alun, phurkimo alun mokha, labangso nangli arju thek nangji pulote lamlir abang ke, kethek nang kenangsot. Lasi lalo pini ja neli sonthom nangthan ikji, sonthom ke kache sonho chepare, kachepare aphan, lapen ke mek kejang aphan, lapen ke birta. Kosonsi ke monit aso asu mate korte mati kadokave aphan kachepare, kachepare kachephaleng hedi koson ma, kosonsi kachepare nai ma pute alamlir pen koson ma labangso abangsi neli nangthanjipo. Lalo, kachepare aphan ke mato, chemato tha pulo lun along, lam along ke, lun along ke. Lalo, lake chepare aphan lo. Ako ramthi, ramthi puke mekjang aphan. Ramthi puke emekjang aphan lo. Emekjang aphan ke ramthi pulo. Lahai ta thengni lun along ke mekjang pupe lo ke ramthi pupo. La folk song mukha mang adi. Ako lason thaksi birta. Birta aphan ke English pen chingli hoi summon pu. Summon, summon pu. English atum ta birta kepale mate pini kehang aphan summon pu mati di. Lason thaksi Arleng Karbi atum ta summon pusi pu. Summon puke birta aphan lo. Lalo pini ta kethom. Lajo pen ako penap ta lason thaksi nangtum arjulongpo, son thom thom, lamthe kethom thom long ikpo. Si pini kelang de. Kardom.